Hello guys, jotono lamsogo ani YouTube channel o. Kha khlaio norok jotono kaham tongbaina hinwi. Tabuk hinkhe chwng photoshoot khainani bagwi ready wnglaijak. Hinkhe norok ani video rok nukya balok tongkhna hai dana hinkhe. Tini hinkhe ang norokni bagwi teisa vlog tubui phaikha. Chwng tabuk photoshoot khainai, norok choya karwi ani video no nai tongdi, ang tini tamo tamo khlai norokno joto phunugwi tongnai. Yango tai masa photo bujaknai. Chwng sat saka o thangwi terrace thangwi phunuknai norokno. Chwng bai choya sak nai tongdi. Logi rwi tongdi. Kok rw sana rwngliya. Aswk bai ta khai da haino. Eko nini boro edit khai. Mwkhang katunai tongsi. Boro edit khai nini hiya. Hey guys, hinkhe chwng tabuk terrace o sopaikha. Chini terrace ni view naidi. Ano YouTube channel ni thabar nai. Subscribe, subscribe khai nai. Eko bo swima buri. Swima buri mane swima buri. Tamsa ya mama naisiknai. Video khainani. Hinkhe guys, chwng tabuk photo video shoot khai paibaikha hinkhe tabuk sarikni kisa berai nainai hinwi chwng lama o rok o ongkhorlaikha hinkhe norok paithak jora nai tongdi ani vlog no. Norok ano agini hai kheno support khai tongdi tei hamjakmung rwui tongdi. Ang norokni support rok mankhe belai no happy wngo. Sal. Beng thangkha. Ani agini do. Tabuk hinkhe chwng bazar ni phaiwi yango manchuri rok paiwi chalai tongo. Hinkhe chalaibai ako just chalaibai khe chwng aphuru chwng video rok khai tongsio. Chaphuru hinkhe kisa disturb wngo hinwi video rok khailiya ta. Hinkhe tabuk chwng chawi paikha, tabuk hinkhe chwng mai mui rok songnai hinkhe ang tamo songnai norokno phunukgwno norok ani video no nai tongdi ang tamo tamo khe mai mui song norokno tini share khainai. Tini hinkhe ang chatang songnai, yango hinkhe bis kuchuk kwran, motor tei muya kwran hinkhe chatang songnai. Ang tini chatang songmani norok bahai nangjak naidi, ang bahai khe song norokno tini ang share khainai. Chaya tong hai khe norok comment o sadi, norokni comment no ang poriwi daily no. Hinkhe tabuk ang start khaisinai songnani bagwi, yango twi rok bok sanani tabuk. Guys, tabuk hinkhe chwng chatang songna nai tongo. Tabuk first hinkhe chwng twi bok. Hinkhe twi bok sate bok sate. Cameraman tei se phai. Tabuk hinkhe twi bok sawi paiwi tamo khainai suda rwnai. Chini oro hinkhe motor rinai hinkhe tei chata hai mo tamo se mo aswk omo hinkhe muya kwran tei bis kuchuk yango tongo mui masing tei phantok tei moso moso bwswkno hinkhe bwswk bwswk rwnai tabuk o. Yak bai ma swnai. Omo hinkhe soda. Soda. Soda no. Siliya pram bai. Tabuk hinkhe berma bai berma. Berma bai moso no swkang kukurui painai. Hinkhe tabuk khe moso. Somne. Somne. Som se kwrwi ha. Oh. Dukha. Hinkhe mai rwjak. Tei yango chini mui. Tabuk hinkhe chini mui rok boksai paikha hinkhe buphuru kutugwi mui rok rwnaini bagwi naisingjak ang. Hinkhe ang paikha hinkhe ani mui rok no songbai chasinai sap sap chatang thokjak kisa comment khai sana tabuk di. Nasiri pura room mar wngjak. Tabuk hinkhe ang twi kutung muthungmani rok jotono kutung baikha hinkhe muya no swkang rinai, tamni hinkhe muya kisa kwrak bwla hinkhe bo mojinani nango, aboni bagwi muya no swkang ri rwna, tarpore hinkhe ani biskuchuk rokno rwnai. Tabuk muya swkang bo kaham khe mungra thung, tarpore chini phantok rokno ribai sinai. Tei kaisa rinani, mui masing no ma rwnai, tamni hinkhe boni yani mui masing rok kisa kwrak kwrak, aboni bagwi swkang to muya no ripaigrana. Hinkhe norok bo da ang hai khe chatang mane song kisa comment khai sanani ta pokdi. Ang norokni comment jotono porio. Tabuk hinkhe mui masing no rwnai, chini yang haya, boni yang mui masing hinkhe kisa kholai khajak, aboni bai kwrak kwrak bono mun rwna nangnai ta. Aboni bagwi borokno bo ma rinai, olo se phantok rokno risinai. Hinkhe norok bo norokni kisa experience no share khainani ta pokdi. Tabuk hinkhe ang tamo khe nai di. Guys, tabuk hinkhe ang ani mui no phunugwi nai norokno. Nai tongnai ani pura mui gorom gorom wngjak. Ayu, mokol tamo habwi rwkha. Oro kisa eko maya do, net ai light kwrwi. Omo kaisa, omo kaisa yang kwrwi. Aboni bagwi ani phone ni lighting ma rinai. Wow. Hwnkhe norok nuk mankha na ani mui tinini. ये देखो गाइस मेरा। Omo hwnkhe phungni tamo hinai ko mulai aundru. Hwnkhe guys, norok nuk mankha na tini tamo khe chatang song hwnkhe tei tabuk hwnkhe mulai. Norok nai tongnai ani vlog. Eko yango songwi tongo. Mulai muthung tabuk kukha khe. Hwnkhe guys, norok ani tini chatang songmani nuk mankha na, hwnkhe norok bai aswk ang mane nukjak rok mailiya, tamni hwnkhe time rok hwnkhe video khaijiya tei khaijiya tei hwnkhe bo selei thango. Amoni no nukjak rok maya wngo hwnkhe khaijiya tei khaijiya tei se bo selero hwnkhe editing rok selei tongo, amoni bagwi no hwnkhe khaika hwnkhe se continue khaika hwnkhe se video rok khainani srango hai ba, aboni bagwi no video rok khainani selemani bagwi no haikhe phone rok bo adak odek modek ani phone rok bo nosto wngwi se video rok stop khaima tonikha ang, amoni bagwi hwnkhe tabuk hwnkhe continue khainani ang try khainai. Norok bai teisa malai phini. Hwnkhe tinini video omswk jora no wngsinai, tei next vlog o malai phinai. Bye bye.